Adobe Page Maker tawh kikum ni a, masa in ah Adobe Page Maker pai inla, tua panin File pai inla, New pai. New na pai ciangin ah page size mu ding ciang, page size ah na deih dandan tel in. Tua ciangin ah orientation ah tall, wide, ken wide tel ning tuni. Tua ciangin ah a tung a nuai laimong tawh a kihal nading zah margins na koih nop leh, na kheng nop leh koih, ken tuni in a om danin zang. Tua ciang na lai na muh ciangin ah mai khat bek hi ciangin ah ken column koih nuam ka hih ciangin ah, column koih nuam hi leh layout a pai ding ciang column guides a pai ding te. Column guides a na pai ciang khat mu ding ci-in ah nih a ding. Tuate hi space between column a ci ciang tua column te gel kihalna hi ciang tengah khek thei te. Tuate okay mek ding. Tuate lim na koih nop leh hi a tungah menu bar te ne ciangin ah place button ah pai inla na lim deih penpen khat tel in. Tuate na lim pen a gol luat leh hi crop ah pai inla, na lim pen a nawl a vom kiukiu te kai lecin na lim pen a ki eueu hong hi ding hi, hong neuneu ding hi. Tuate na lim pen a neusak zawk nawn leh selection tool pai leuleu in a nawl a te tawh neusak leuleu in. Selection tool maw, hi pen crop tool maw. Crop tawh na hih ciangin na lim pen ki-at kek hi, hi en pak le a. Te selection tawh bel kineusak thei, ama i a om dan kikhel vet lo. Tuate khuam lo khat na sui nop leh. Tuate lai na nop leh text pai leuleu na hiah text maw. Na nop bangbang a ding. Tua na font na golsak zawk nop leh hiah font size ah khek in. Na font pen a omna a dan na lumlet nop leh hi tengah a kual ngiungeu ci mai, rotate, a rotate sak na ding maw, tua tawh rotate lecin ki. Tuate selection tool tawh na deihna kai leuleu. Na font color na khek nop leh select inla, font color khek in. Hih pen samiatna khat i pan ahi ve. Laidal din hi leng ve samiatna li kingah ding maw. In tun page a khat et nuam na hi leh layout ah pai inla insert page pai. Insert page na pai ciangin insert two ci, laidal nih na hi nop leh nang thu khat ahi leh nang thu ahi a after maw before ci hong don ciangin ah a tamzaw khat khit khat a gual phei dih ciangin ah after koih dia, insert ci dia. Tua khit ciang page two nih, hi khat nih maw, hi a khat. Ai ciangin ah page two le three pen tel leuleu ni la, layout pai ding ah, columns pai ding ah, two, tuate space between the column ah, white five. Te okay. Tuate na nop ngei bang na lai at ding teng at at ding. A ngeina mah bangin save as pai inla na file pen min pia inla save ci.